Zara. Mine Zara po, 1680. Pa-mine Zara dress. Good as new. This one is polo. Extra small siya on tag mga madam ha. Nice to. Pa-mine Zara po tayo. Code natin, Zara. Mine Zara for only, okay? Mine Zara mga madam, 1680. Extra small ha. Pinakita ko yung tag. Extra small siya sa tag. Pero medyo loose type lang siya. Yung style niya. Okay. Sige, ma'am. Sisend ko, ma'am, pag eto. Ay, oo nga eh, sabi nga. Eto, pala, te, kailangan na daw sukat nito, te. Ni Miss Australia, baka titingnan niya kung kasya. Sige, ma'am. Kunin mo na to, mama. Mura na to, ma'am. Kau na lang, kumuha. Ano na yan, palala mo? Pwede to ilala move, char. Tingnan ko, sukatin ko, ma'am. Bilin mo na to, ma'am. Mine, Zara dress kay Ma'am Karen. Second minor si Ma'am Ses DG. Okay, Ma'am Karen. Yours na to, Ma'am Karen. Next tayo, guys. Next. Kay Ma'am Karen. Kay Ma'am Karen to. Zara. Next. Okay. Yung cost na black. Hindi na yun, Len. Yung itim. Natanggal na. Yung COS na. Makababalot. Hindi, wala na ata. Tinanggal ata nito. Small po ito. Para siyang Valentino, yung style 2.8. Pamine ako dito, elegant. Mine, elegant, mga madam. 2,800. This one is small lang. Mine tayo, elegant. Okay? Code natin is elegant. O, diba? Nice. Small lang po ha. Mine, elegant, small. 2,800 only. Code natin dito, elegant, mga madam. Nice siya. Mine, elegant, small lang po. Code natin, elegant dress. Mine ito, mga madam. Maganda yung quality niya. Mine, elegant, 2,800, small. 26 waistline, okay. Basta small body frame. Small body frame, perfect. Oo, wala yan. Cancel yung cost. Pa-mine po tayo dito, elegant, 2,800. Mine, elegant, 2,800. Mine, top Uniqlo. 880. 880, size medium. Brand new. Brand new Uniqlo top, 880. Size medium. Brand new Uniqlo to. Brand new. Brand new. Brand new. Mine, bag. Ang bag. Hindi mo nabenta. Mahal yan. Yung bag ko. Mine, top 880. Uniqlo brand new. Size medium. Next tayo, this one. This one is Love Bonito, mga madam. Ano siya? 1,990 ko na lang ibibigay. 4,000 plus. Medium siya. Pero mura na. Kasi 4,000 no? Sa tag. Mamayin ako dito, Love Bonito. Latest ha. Bago lang. Ang tela niya is linen. 1,990. Mayin nyo na to. Mine Uniqlo. Ay, Uniqlo. Love Bonito. Mine Love Bonito brand new. Tapos adjustable siya. So, pwede mo adjust para yung sa waist mo, mas sexy. Pamain ako dito, Love Bonito medium. Mine Love Bonito dress, 1,990. 1,990 Love Bonito. Kay Ma'am Bona Rubio. Confirm na to, Ma'am Bona. Isang cancel lang. Pag nag-cancel, wala na ha. Isang cancel lang per item ha. Love Bonito. Anong size ng pants daw, sabi? Anong size ng pants? 27. 27. Ay, ang ganda naman ito. 4,000 siya sa Love Bonito. Hindi na. Confirm to. Wait lang. 24 joint. 24-25. Yes daw, confirm ba? 24-25. Extra small. Kami nag-match ko ng Uniqlo. Sino? Uniqlo. Ano yung Uniqlo? Yung brown dyan. Okay na. Ano daw siya? Confirm daw siya. Second minor si Ma'am Cecil, ha? Sige. Okay.
199. Mine, Wala, ma'am. Isa lang to, ma'am. Si ano na una, Bona Rubio. Second minor si Ma'am Cecil Malijan. Kamay mo na yung friends. mine top 1380 blue. Ganda. Ano to, te? Aris and Olivia. Alice and Olivia, mga madam. Top ni France. Alice and Olivia. Yours ito, Ma'am Bona. Mine blue Alison Yours na, Olivia Miss top. Bona Rubio. Next. 1380 top. Alice and Olivia. Mine blue top. My blue top. Sino gusto, mga madam? My blue top. Alice and Olivia. 1380. Size small. Ah. Ganda yan. Alice and Olivia. Small size. Size ng pants mo? Small, 26. 20. 26 to, extra small to on tag. Yung pants ni France, 26. Ay, dapat mabenta na- Size ng top, small lang, Ma'am Cherry. Alice and Olivia yan, ganda. Very casual. Alice and Olivia kay Miss Van Sturger. Yours na, Miss Van. Next tayo, guys. This one. Okay, brand new siya. Branded din. Kaso, tela niya is linen also. Pure linen. XL. XL po ito, 30 waistline. Pamain ako dito, linen XL. Code natin, linen XL. Medyo malaki. Pamain linen XL, mga madam. Code natin, linen XL. Pag gusto nyo, 30 waistline. Okay lang. Pamain linen XL, mga madam, for only 1380. My linen XL. Okay? Pure linen siya XL. My linen XL for only 1380. Code natin, linen XL. Mine na yung pants ni France na brown kay Ma'am Nanette. Yours na, Miss Nanette. Kay Ma'am Nanette na. Yung pants. Next. Mamaya na lang. Last one. Later na lang daw. Eh, ito na yung last nila. Saan? Okay. 1-2 po yung pants ni France. Oo. 1, 2. Mine top 1380 medium to large. Mine medium to large top. Sino gusto na ito, mga madam? Magkano ito, te? 130. Yung tapang ganda. Yan. Oo. Linen XL kay Madam Bless. Yours na, Ma'am Bless. Linen XL kay Ma'am Bless. 880. 880 daw yan, ma'am. Yung top ni France. Akin na, akin na. Pink top, mga madam.